Ils étaient en activité quand ils ont croisé cette vieille dans ce même quartier. Vu l'état de la vieille, l'ONG, comme dans plusieurs domaines, a décidé d'assister à la famille. Et donc, Mariam Touré et toute son équipe s'est mis à la tâche pour chercher des fonds, des fonds pour construire cette belle maison que nous voyons ici aujourd'hui, de deux chambres et salon et une douche interne équipée, les deux chambres équipées, le salon également équipé, la douche également, mais aussi des panneaux installés pour le courant. Comme vous le savez, le courant, l'EDG ne vient pas jusqu'ici. Donc, c'est raison là pour laquelle l'ONG a décidé de réaliser ainsi. Mais au-delà, ils ont trouvé que la vieille a un enfant, un garçon qui n'était pas marié jusqu'aujourd'hui. Alors, l'ONG a décidé, en plus de construire cette belle maison que nous voyons ici, aussi de chercher une femme pour cet enfant, pour ce garçon de la vieille. Et donc aujourd'hui, le mariage a eu lieu du côté de la Conciergerie où des imams se sont réunis pour bénir ce mariage. Et donc, nous nous sommes retrouvés aujourd'hui ici pour cette double cérémonie que je dis. Non seulement l'inauguration, mais aussi montrer la femme de ce jeune homme aujourd'hui qui, à partir de maintenant, quitte le groupe des célibataires pour se retrouver marié grâce à Dieu et par le biais de l'ONG Assistance Humanitaire Urgence. Donc, avec votre permission, nous allons donner la parole à monsieur le chef de quartier de Séré, monsieur Thierno Algassimou Diallo, pour les souhaits de bienvenue. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray miɗo fuɗɗora tawa yaafinagol yeeso non mawɓe an e sonnaaɓe autorité an on fof. Haray mi fuɗɗorto ko jonnanimmi konngol ngol, ko innugol ɓee seeniiɓe ɗoo fof. Ko saɗi maɓɓe ko jooɗii ka quartier Séré. Haray non leyɗe woola ɗum ɗon, en fuɗɗora e autoritéji men ɗin fof, e ɓe ka gouvernorat no ɗo, mairie on no ɗo, force de défense et de sécurité no ɗo, e préfecture on no ɗo, journaliste no ga, tawti mokobaaɓe Séré, sukaaɓe Séré, e sonnaaɓe Séré. Haray on fof miɗo inna on ko saɗi mooɗon, ko tooɗi e innde quartier Séré on, e innde autoritéji tutelle amen. Haray adii juutinde ɗo, ɓay en darike ɗo ko neeɓi, habbagol ɓee ɗo, hiɗen inna Mariam Touré, présidente ONG Assistance Humanitaire d'Urgence on, hiɗen inna mo, o jaaraama, o weltanaama, yo marɗo ko yoɓata ko yonata ko yo yoɓu mo. Parce que wano ɓee ɗo, e neeniraaɓe meɗen, ko maapinɓe en. Ko maapinɓe en wa muɗum. Si en heɓii non goɗɗo fewtanoowo en waɗana ɓe wano ɗum ko waɗaa ɗo, haray ko marɗen ko wi'en on ɗo woo ko o jaaraama. E kadi yoɓoowo on hara ko yoɓata ko yonay yo yoɓu. Haray ko ƴeru ɗum ɗo mi mari ko mi holla ɗon. Miɗo inna on fof e mooɗon ɗo ko saɗi mooɗon, yo tooli, yo tori Alla kadi yo en wonu ɗo e jam, serten e jam, mo bee hewtoya e jam, tawta ɓeynguure muɗum e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Merci donc. Merci donc à vous, monsieur le chef de quartier de Séré. Comme prévu donc, à présent, nous allons passer la parole à la présidente de l'ONG. En jonnay konngol ngol, hikkiiɗo yeeso e ndee mojobere, waɗuɓe ɓen ɗee golle, waɗuɗe haa hannde tummbondirɗen ɗo. Mariam Touré. Accanay lan hakke. Au fait, no tinirɗon non, ko min wiyetee Mariam Touré, présidente mojobere Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray daakine ka meɗen Mamoun ɗo, mais minen gollande Lagine fof wona o ma o. Haray Wonaa fii artugol e hoore ko ɗimmoojo amen on holli kon. Mi anndintinay julɓe Alla ɓen fow hannde ko ñalaande mawnde, ko ñalaande tawata julɗo Alla kala annduɗo golle amen ɗen haray no weltii. On tini ɓe neniraaɓe meɗen ko ñande weetay julde donki tan, ina hara julde donki ɗo manki balɗe ɗiɗi. Meɗen yalti senndutugol conci julde ɗin e nafakkaaji ɗin fii juldeere nden. Haray meɗen yaarde laawol seere, justement yaargol ngol Labe. Min ari haa min feƴƴi 7 kilos, min sutori yaargol ngol ka Bienvenue. Au fait, min fotti e maɓɓe. Hari non mi feƴƴii ɓe, miɗo ka moto. Mi sikki tun ko tiggaare an nden fallinoo ka moto, ko mi toon tan e mi yeƴƴitii, mi hiiɓe, mi haynii ɓe, ɓe joyti tuggordu maɓɓe ndun. Kisan timmini taxi jooni mi daroo darii, au fait mi yiltitii e maɓɓe. Ɓay mi tinii ɓe, mi lanndii ko honɗun, ko honto ɓe woni seenaade, ɓay ɓe waawataa. Ɓe tuggaade nayen ngun no e maɓɓe, kara ɓe maakiri ɓe ni wonndema ɓe yaade ɓe ɗaɓɓa ko ɓe ñaama. Mi neene, onon ɗoo duuɓi ɗin to yonto ɓiɓɓe ɓen, ɓe ni lan, a, ko kamɓe yahata ɗaɓɓa ko ñaama, min mi ella wala ko Alla muuyi en yiidu. Parce que hari mi yaari Soya mi yilti, mi yaari laawol Conakry mi yilti, Alla addiri lan ngaa, mi tan ini tun ko muuyɗe Alla. Donc mi ƴetti ɓe, min jooɗi, min fof ka leydi ɗon, ɓe holli lan fii ɓiɗɗo gooto mo ɓe mari, on kadi ɓiɗɗo o yaafoto, on non kadi ɓiɗɗo o sella, on tini on non kadi ko nawnuɗo. No ɓe holliri lan fii makko, ɓiɗɗo maɓɓe on kadi hewti ɗon, kisan woni men tato. Min tindi ɗon, min yaadi ka saare, min yiidi, min yewti, mi humpiti wonndema hiɓe hatonjini e ballal. En fait, jemma ɗon tigi mi artiri ɓe ka suudu, kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɗum ko yewta no laatii ɗo fof wonaa doole amen, ko julɓe Alla ɓe woni ko wallitii men. Surtout non meɗen yiidi non e sagata gaaɗe, jemma ko men ari ga, on sagata wallitii men haa maa ka travaux to men artiri ɓe, tawi lumbata. Kono ɓay sagata on no mari annuye moƴƴo, o ƴetti men nden ñande ka kata kata. O tumbi neene ton, minen men ƴetti motooji, o addi men han ɗo men hi'i cuum maɓɓe huɗo kon. Men ari men tawi ko ɗo neene woni waalude. Nden ñande jemma mi réalisé mission, mi suɓeti partenaire ɓe amen ɓen. Mi holli wonndema haray tigi tigi on hiɓe anndi kala ko men nanngani, Alla no waɗi barki e muɗum. Min inni jooni, haray mi faalete, yo min ndaaro si mi heɓanay neene suudu ko ɓe wona, kamɓe e ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓiɗɗo bajjo mo Alla okki ɓe on. Parce que on non kadi o sella, haray ɓe hatonjini e ballal. Min tan ini tun ko bimbi nden ñande min fuɗɗi addugol birki e koccu e simanji ɗin. Han Alla muuyi, min waɗi ndu ɗo muraadu, ɗo wonɗon yiide ɗo hannde. Haray non ko anndintingol fii raɓɓindingol piiji ɗin. Ɓay ɗee ɗoo golle jokkaama, min tawi fayin tigi ɓiɗɗo maɓɓe no hatonjini e ballal. Kono ɗee golle no yaari nii, haray en weltanto kadi surtout autorité on, c'est-à-dire chef de quartier on naɓi vice-président maɓɓe on. Ko vice-président maɓɓe on, gila min fuɗɗi ɗee golle, ɓe jaɓaali min adda ndiyan nga. Kala gila min fuɗɗi han suudu ndun dari, han lanni, ko kamɓe charge addugol ndiyan. Donc, franchement, ɓe waɗi golle moƴƴuɗe. On tini, min adduno partenaire ɓe amen ɓe wonɓe ɓen Amérique, okkuno min forage. Min addi forage on, min waɗi deux contrats, mais malheureusement, ndiyan yaltaali. Parce que c'est ce qu'on voulait d'abord donner en premier lieu avant de min fuɗɗaade suudu ndun. Mais ndiyan yaltaali, on ɗon projet laataaki. Kono hannde min fuɗɗike kadi waɗugol puits amélioré moderne. Hara ndiyan ɗan ko min ƴawndiray ndiyan ɗan manuel on, fii haray fayin fii waltagol hoɗo ngon fow, han ari neene. Donc, en quelque sorte, ɓiɗɗo maɓɓe on min naɓuno mo ka psychiatrie Conakry. O waɗi ton traitement makko on, haa médecin ɓe ɓen holli men wonndema haray c'est possible qu'il soit marié et en même temps aussi o fuɗɗo gollugol. Raison pour laquelle nous avons décidé aujourd'hui, inauguration suudu ndun, de profiter pour faire aussi la cérémonie du mariage. E min ɗaɓɓi, mi waɗi tewtewre han, min ɗaɓɓi sonnaaɓe, min faltondiri e ɓee gaa, ɓay min heɓiraali gaa sonnaajo, haray min heɓiri sonnaajo ka meɗen dingiray. C'est vrai qu'elle aussi, la femme, elle ne se porte pas bien. En fait, elle a le même comportement que son mari. Mais vu que l'amour est là, nous, on pense que c'est possible de les unir. Raison pour laquelle hannde mi waɗi on cérémonie ɗon. Haray donc, avec tout le respect que je vous dois, en toute sincérité, nous voulons faire plus que ça, hein, mais en fait, ce sont les moyens qui nous manquent. Donc, nous vous demandons humblement de continuer toujours d'être là avec nous et de nous accompagner, puisque ça nous donne plus de force et ça nous donne aussi le courage de continuer. Surtout si nous vous voyons devant nous et parmi nous, je pense que c'est normal. Et ça va aussi encourager les partenaires de confiance qui nous soutiennent. Parce qu'il faut reconnaître que ça n'a pas été facile. Mais c'est aussi un travail qui est vraiment remarquable puisque c'est les personnes de bonne volonté qui nous accompagnent. Aujourd'hui, nous avons fini de réaliser la maison. Les partenaires nous ont aidés, nous avons équipé la maison et tout est là. Et nous comptons aussi accompagner la famille, parce que la famille a toujours besoin de l'aide. Donc, je vous remercie pour le déplacement. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Merci donc, Mariam Touré. Ko wowla bindaajo goo, donc so yewti yewtugol ɓaawo makko no satti. No ɓay ko ɓeyngu amen, ko ɓeyngu koto am, donc ko ɓeyngu amen. Ma continuer. Alors, comme prévu, no holliranoo non ka programme, en jonnay jooni konngol ngol ardinaaɓe ɓen kala ko fewti hiwgol fayɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, maa jukkunnaaɓe ɓen, maa yimɓe ɓe waawantaa ɓen hoore mum e nder région meɗen on fof. Ɗum ko e nder région administrative Mamou on fof. Ɓen no wi'ee Madame Kadiatou Baylo Soumano, kamɓe woni inspectrice régionale promotion féminine et des personnes vulnérables ka tufunde meɗen Mamou ɗo. Madame Soumano. Yo mi daro. Ok, c'est bon, non? On accay hakke, haray no ɓe holliri nii, min ko Madame Kadiatou Soumano mi wiyetee. Ko min woni ko halfinaa terlen ka région men Mamou ɗo, kala ko fewti fii suddiiɓe ɓen, paykoy koy, e toowa duuɓi ɓen e jukkunnaaɓe ɓen. Haray mi ƴettay konngol ngol ɗo e innde ministre promotion féminine on, enfance et personnes vulnérables, ko ɗum woni Madame Charlotte Daffé, e fii innugol, fii jarnugol ONG Assistance Humanitaire Mariam Touré. On tini piiji ɗi weeɓa, kono mo acci ko acci fof walli wa sigu ɓee neeneeɓe ɗoo, haray ko Alla on tun waawata yoɓude on tigi. Haray ko ɗen tori en fow, yo Alla on yoɓu mojobere nden rewna e Mariam Touré. Haray ɗen tori kadi yo Alla okkor ɓe balle ɗen ko ɓuri nii, fii yo ɓe wallito kadi e hatonjinɓe kadi goo e walliteede ɓuri neene ɗoo. Haray kadi weltanoɗen partenaire ɓe wonɓe ɓe wallitaade ɓen. Parce que so yii ɗum ɗoo woni laatike, hinaa doole Madame Mariam Touré, ko tawde haray hiɓe heɓude partenaire ɓe ko wallitooɓe. Donc haray meɗen tori partenaire ɓen yo ɓe ɓurtu hoolaade mojobere nden, parce que haray ko wonaa golleede kon ka terrain no yi'aade. Haray meɗen tori toujours yo ɓe ɓurtu ɓe wallitaade fii, parce que ɗon anndi walliteteeɓe no ɗuuɗi, hara naa ɓee ɗoo tun. Fii ɓen ɗon kadi yo Alla waɗu ɓe e laawol makko fii no yi'ira ɓe, o ɓurta ɓe wallitaade. Donc haray si mi ƴettii konngol ngol, haray ko fii jarnugol kadi jamaa seeniiɓe ɗoo ɓen fow, jarna kala wallitiiɗo kadi fii no ndu suudu darora ka hoɗo ɗoo. Haray men ɓurti on halfintinde kadi nen biro. Parce que haray si Mariam lanni tambitaade ɓe ɗoo, haray tambiteteeɓe ɓen no ɗuuɗi. Donc désormais haray kadi ko onon wonɓe ka hoɗo gaa ɓen, men ɓurtata halfinde e nen biro e suka maɓɓe on fii yo on ɓurtu wallitaade ɓe. Haray on jaaraama, albarka. Merci. Merci donc à vous, Madame. Jaaraama noon. Haray no yiɗirɗen non, en jonnay jooni konngol ngol ardiiɓe région on.